Nyob rau zaj no kuj yog ib zaj dab neeg dab uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nrog kuv mloog thaum pib koom ti rau thaum xaus thiab, es cia rau kuv ho muab pib li nram qab no. Ces txawm nyob rau xyoo 1996 thaj tsam ntawd na, ces txawm muaj ib lub nyuag zos Hmoob. Ces nyob rau hauv lub zos Hmoob no kuj muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Vam Kaim no. Vam Kaim thiab Vam Kaim poj niam nkawd kuj sib yuav los tau kaum tawm lub xyoo ntawd ces nkawd kuj muaj yog peb tug me nyuam lawm thiab na. Tus hlob ces twb muaj uas 5 xyoos 6 xyoo ntawd lawm, ho tus nrab ces nyuam qhuav muaj 4 xyoos, ho tus yau ces muaj thaj tsam uas 2 xyoos ntau ntawd xwb nawb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuj yog hais tias muaj muaj dab thiab muaj muaj tsov kawg nkaus li na. Ces nyob los mus rau ib xyoo ntawd, Vam Kaim thiab Vam Kaim poj niam nkawd kuj tuaj mus ua tau ib daim teb nyob rau pem nraum plawv zoov, kuj yog hais tias tuaj mus deb kawg nkaus li thiab na. Yog tuaj mus lawm ces yeej tau tuaj mus pw li ntawm ob peb hmo ntawd mas thiaj tau rov qab los mus tsev xwb. Ces lub caij nyoog ntawd los kuj yog ib lub caij nyoog uas muaj muaj tsov muaj muaj dab kawg nkaus li thiab. Ces Vam Kaim nkawd tuaj mus ua teb deb deb li ntawd lauj, ces Vam Kaim yeej tuaj ua lub tsev zoo zoo tas zog na. Ces Vam Kaim nkawd txawm tuaj muab daim teb ntawd luaj tag ces kuj mus cog nplej rau. Ces thaum nkawd cog nplej tag lauj, ces nkawd rov qab los mus rau pem nram zos no lawm. Ces twb los mus nyob thaj tsam li ntawm peb lub hlis ham rau plaub lub hlis ntawd lawm na. Ces los mus rau ib hnub ntawd Vam Kaim thiaj li tuaj mus saib nplej rau pem nraum teb seb nplej puas fab li cas. Ces Vam Kaim tuaj mus ib tag su na, ces txawm tuaj mus txog ntua rau pem nraum teb. Vam Kaim saib ua cas ntuj, nroj es cas yuav mus fab thiab yuav mus loj zoo tag npaum li. Cov nroj ces twb loj twb yuav caum tau cov nplej lawm na. Ces thaum Vam Kaim tuaj mus xauj xauj tag li no cov nplej fab fab los, ces thiaj li tig loo rov qab los mus rau pem nram zos. Ces thaum los mus txog rau nram zos na, ces thiaj li hais rau Vam Kaim poj niam tias, Koj niam, ua li cas wb daim nyuag teb pem xyoo no yuav mus fab tag npaum li? Ntshe wb yuav tau mus pw li ntawm plaub tsib hmo ntawd es dob nroj kom tag tso es wb mam li rov qab los mus nyob rau puag nram tsev no nawb. Ces txawm los mus hais li ntawd tag rau Vam Kaim poj niam ces nkawd kuj los mus pw ib hmos ces tag kis kaj ntug na, ces Vam Kaim poj niam kuj npaj tshais tsuag tsuag rau lawv noj thiab ntim kiag ib qho txhuv ev rau hauv kawm ces lawv cov me niam txiv tub txawm sib coj tuaj mus rau pem nraum teb yuav tuaj mus pw nyob rau puag nraum teb na. Ces lawv txawm tuaj tuaj mus txog rau pem nraum teb ces twb thaj tsam li ntawm 2 moos tawm ntawd lawm na, rau qhov nkawd tuaj los nkawd kuj coj nkawd cov me nyuam tuaj thiab ces thiaj li tuaj txog lig lig. Ces txawm tuaj mus ua teb tau plaub tsib hnub ntawd na, ces nkawd mam li dob cov nroj nplej ntawd tag ces lawv cov me niam txiv tub thiaj li rov qab los mus rau pem nram zos. Ces thaum lawv los mus nyob rau nram zos no ces lawv los mus nyob tos cov nplej siav ces lawv mus hlais nplej lawm xwb nawb. Ces twb los mus nyob nyob txog ntua lub 10 hli ham rau 11 hli ntawd lawm nawb. Ces cov nplej twb siav siav zoo zoo hlais tas zog lawm. Ces Vam Kaim nkawd mam li npaj khoom zoj zeeg ces nkawd yuav tuaj mus pw nyob rau pem nraum teb hlais nplej na. Ces zaum ntawd nkawd tuaj ces nkawd kuj tuaj ob leeg lawm xwb na. Nkawd kuj tsis coj nkawd cov me nyuam tuaj, nkawd kuj muab cia rau niam pog thiab txiv yawg zov nyob rau pem nram zos. Ces nkawd twb tuaj mus hlais hlais nplej tau peb plaub hnub ntawd ces nkawd twb muab cov nplej hlais yuav tag lawm na. Ces nyob rau hnub ntawd ces nkawd txawm los mus hlais hlais nplej ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd thiaj li taug kev los mus rau nram tsev yuav los mus npaj hmo noj es pw tag kis mam li rov qab hlais dua. Ces txawm los mus npaj hmo noj tsuag tsuag tag na, ces nkawd kuj los mus pw nyob rau saum txaj. Ces ua li cas hmo ntawd nkawd pw pw txog yam ib tag hmo dua ntawd ces ua li cas txawm hnov zoo nkaus li muaj dab tsi los mus tsis tshiav phab ntsa na. Ces thaum ntawd Vam Kaim yeej tsis tau tsaug zog pes tsawg ces Vam Kaim yeej hnov los mus tsis tshiav li ntawd ces Vam Kaim kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab. Ces Vam Kaim kuj txawm mloog mloog ib nyuag pliag ces Vam Kaim cia li tsaug zog raws lub nyuag suab uas los mus tsis tshiav phab ntsa ntawd lawm na. Ces Vam Kaim twb tsis paub hais tias tus uas los mus tsis tshiav phab ntsa nraud ces yog tsov no lauj. Ces twb pw pw tag kis pom kev txoog ntawd ces Vam Kaim poj niam tseem sawv los ces los mus rauv tsuag tsuag tau taws na, ces thiaj li ncaj qha los mus saib rau tim lub raj dej seb puas tshuav dej lawm. Yog tshuav no ces yuav muab coj los mus ua mov. Ces thaum niam Vam Kaim los mus saib rau tim lub raj dej ua li cas ub, nag hmo nkawd muab dej siv tag lawm lauj, tsis tshuav dej li lawm. Ces saib los Vam Kaim kuj tsis tau sawv li ces Niam Vam Kaim thiaj li khaws nkaus lub raj dej ntawd taug kev tuaj mus rau puag tom kwj ha uas yog tom ntug teb na. Nyob rau tom ntug teb tod Vam Kaim kuj ua tau ib tug cem dej nyob rau tod ces nkawd yeej niaj zaus tuaj mus ce tus dej tod coj los mus ua mov noj thiab. Thaum twg ua teb sab sab thiab chob chob ces thiaj li tau tuaj mus yaug ib ce nyob rau tod na. Ces niam Vam Kaim txawm nqa lub raj dej ntawd taug kev duj duam duj duam tuaj mus rau puag tom kwj ha. Ces thaum niam Vam Kaim taug kev duj duam duj duam tuaj mus rau tom kwj ha tod ces niam Vam Kaim twb hnov zoo nkaus li dab tsi mas maub cov hav nplej mas zij zuag zij zuag lawm uas niam Vam Kaim qab li na. Ces niam Vam Kaim tig los mus saib kuj ntsiag lawm kuj tsis hnov lawm thiab. Ces niam Vam Kaim kuj tsis nco qab ntshai ces kuj xav tias ntshe cua hlob tej xwb, ces kuj tseem taug kev nrawm nroos tuaj mus rau tom kwj ha. Ces niam Vam Kaim tsis paub lub qhov tseeb tiag ces twb yog tsov los mus nyas niam Vam Kaim lawm ntag. Ces txawm tuaj mus txog ntua rau tom kwj ha ces tab tom muab lub raj dej tso rau hauv av cug dej ces txawm khoov mus tuav lub raj dej lawm na. Ces niam Vam Kaim tsis nco qab ceev faj ces niag tsov ntawd thiaj li tib plhaw los mus mom nkaus niam Vam Kaim lauj. Ces cia li los mus tsawv nkaus niam Vam Kaim caj pas ces niam Vam Kaim yeej qw tsis taus li na. Ces niag tsov cia li muab niam Vam Kaim tom tuag nyob rau tod lawm. Ces Vam Kaim txawm pw nyob rau tom tsev teb ces txawm tos tos ib nyuag chim ntev loo twb pom kev huv dawb vog lawm na. Ua li cas tsis hnov uas niam Vam Kaim los qhov twg los li. Ces Vam Kaim txawm pw tos ib nyuag pliag seb puas pom los, ces txawm tos tos ib nyuag pliag ntxiv los tsis pom los li lauj. Thaum ntawd los kuj tshaib plab lawm thiab ces Vam Kaim thiaj li sawv tsees saum lub txaj los mus na. Ces los mus saib ces yeej rauv tau lub qhov cub ciaj nyob rau ntawd lawm ntag, tab sis tsis pom niam Vam Kaim los qhov twg los li. Ces Vam Kaim thiaj li tawm plaws nraum zoov ces hu hu los ua li cas yeej tsis hnov teb qhov twg tuaj li na. Ces Vam Kaim thiaj li taug kev tuaj mus rau puag tom kwj ha yuav tuaj mus ntxuav muag thiab tuaj mus saib rau tod seb niam Vam Kaim puas nyob rau tod. Ces txawm taug taug kev mus txog ntua rau tom kwj ha, nyob kiag saum no saib mus ua cas ntuj ntshav ces liab vog hos niam Vam Kaim ces pw tib tug zoo li cas rau hauv ib sab niag kav ceg ntawd ces twb mag niag tsov muab noj tag lawm na. Ces thaum ntawd twb tsis pom niag tsov lawm thiab lauj, xyov niag tsov nws twb khiav nws mus rau qhov twg lawm thiab. Ces niam Vam Kaim twb tuag tib tug zoo li cas ntsaub li nyob rau hauv uas kwj ha hauv. Ces Vam Kaim ceeb tib plhaw ces Vam Kaim mam li los mus ze ze los mus xauj ces ntuj ua li cas ib puag ncig ntawd es tib co niag neev tsov mas loj tsis loj li. Ces Vam Kaim thiaj li paub tias ntshe yog tsov los tom uas Vam Kaim poj niam lawm ntag lauj. Ces Vam Kaim thiaj li tig loo rov qab ces tso sam ntws khiav los mus rau tom tsev teb na. Ces thaum los txog ntua rau tom tsev teb, phom los kuj tsis nqa tuaj li thiab ces Vam Kaim saib tsis tau lub li no ces ntshe kuv kawg khiav rov qab mus rau puag nram zos es mus hais kwv tij thiab mus nqa phom tso, es mam li tuaj zov seb tua puas tau tus tsov no lawm xwb lauj. Ces Vam Kaim thiaj li tso sam ntws khiav ceev li ceev puag pem teb los mus na. Ces khiav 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 los mus txog ntua rau nram zos ces twb thaj tsam 1 moos tawm ntawd lawm. Ces mam li los mus ua ntsej muag tuag tag mam li los mus quaj zawv zuav rau niam pog thiab txiv yawg na. Ces niam pog txiv yawg thiaj li nug hais tias yog ua li cas ces Vam Kaim thiaj li piav tsuag tsuag tag rau niam pog thiab txiv yawg na. Ces txiv yawg thiaj li mus hais kiag tau tsib rau leej kwv tij khov kho uas yeej thaj tsam ib nrab neej ntawd lawm na. Ces lawv thiaj li nqa ib leeg ib rab phom ces lawv thiaj li rov qab tig loo tuaj mus rau puag nraum teb lauj, yuav tuaj mus seb puas pom tus tsov ntawd rov qab los lawm es tua seb puas tau tus tsov ntawd. Ces lawv txawm tuaj nrawm nroos ces thiaj li tuaj mus txog ntua rau puag nraum teb na. Ces thaum lawv tuaj mus txog ntua rau nraud ces yeej tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm os. Ces lawv thiaj li ncaj qha mus rau tom kwj ha mus saib ces o, lawv tus nyab uas yog Vam Kaim poj niam ntawd ces yeej raug tsov tom lawm tiag lauj, tsov twb muab noj tag ib sab kav ceg lawm. Ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj, ces lawv yuav muab kwv rov qab coj los mus rau puag nram zos tab sis Vam Kaim quaj quaj tas zog nawb. Vam Kaim thiaj li hais rau uas Vam Kaim txiv thiab plaub tsib tug kwv tij ntawd tias, thov nej cov ua kwv ua tij es ho nrog kuv nyob zov seb ib nyuag chim no es puas pom tus tsov rov qab los lawm. Es yog rov qab los no lauj ces cia peb tua seb peb tua puas tau tus tsov no, rau qhov los muab kuv tus poj niam tom li no mas kuv yeej tsis txaus siab rau tus tsov no li ntag. Ces Vam Kaim yeej yog hais tias mob siab thiab chim siab kawg nkaus li na. Ces cov kwv tij lawv xav xav ces lawv thiaj li nrog Vam Kaim zov seb puas pom tus tsov rov qab los lawm. Ces thaum ntawd lawv thiaj li mus nce ntoo zov na. Ces lawv txawm ob leeg mus nce rau ib tsob, ob leeg mus nce rau ib tsob na. Ces lawv txawm zov zov ib nyuag chim zog ua li cas txawm hnov zoo nkaus li muaj ib lub suab tsuj khob mas dam nrov nkij khuam nkij khuam los mus na. Ces nrov ob peb nyuag teg ntawd xwb ces txawm cia li ntsiag to lawm. Ces lawv xam xam rau ub rau no los kuj tsis pom muaj dab tsi thiab. Ces twb nyob nyob zog ib nyuag pliag ntawd ntxiv ces muaj ib yawg kwv tij uas nyob rau sab kwj ha sab tim no ces yawg mam li ntsia mus rau hauv paus ntoo na ua cas ntuj ua cas niag tsov ntawd es twb los mus txog rau hauv thaum twg lawm. Ces twb tab tom yuav rov qab los mus noj niag nyab ntawd dua na. Ces tus kwv tij ntawd thiaj li ntxhi yau yau rau ib yawg kwv tij uas nrog yawg nyob ntawd na. Ces yawg mam li tig los saib ua cas ntuj tib tug niag tsov mas loj tsis loj li, txaij nraug zees, maj mam nyas nkag los mus txog rau hauv lawm lauj. Ces ob yawg thiaj li tsa loo phom tsom ncab ncab mus rau niag tsov tab tom yuav tua na. Ua li cas tam sim ntawd ces niag Vam Kaim cia li rua loo muag ho sawv tsees los mus ntag lauj. Ces nkawd saib zoj ua li cas niag Vam Kaim twb tuag lawm sav, ua li cas tseem sawv tau los mus li ntawd thiab. Ces niag Vam Kaim txawm tig tuaj mus ntsia ntsia ob yawg kwv tij uas pom ntawd na, ces txawm taus kiag tes tuaj mus rau saum nkawd ntag. Kuv twb pom nej lawm. Ces thaum niag Vam Kaim nyuam qhuav hais lus tag nrho li ntawd xwb nkawd saib ces niag tsov cia li dhia tib plhaw rov qab los muab niag Vam Kaim mos ntho na. Ces yeej hnov lub niag suab mas quaj qw kom pab tsis muaj kom pab li. Ces thaum ntawd Vam Kaim thiab Vam Kaim txiv thiab nrog rau ob peb tug kwv tij uas nyob sab tim no ces lawv yeej pom tib si thiab no. Ces lawv sawv daws saib zoj ua li cas niag tsov ntawd cia li tib plhaw pais muab niag Vam Kaim lub cev ntawd rov qab mos ntho rau hauv av lawm lauj. Ces Vam Kaim lawv thiaj li sib tw taw loo phom los rau niag tsov ces tua pig pig paj paj los mus li. Ces thaum ntawd lawv los kuj yog hais tias yeej tua phom ncaj thiab na. Ces thaum suab phom ntsiag tag lawv mam li saib zoo zoo rov qab mus rau hauv uas niag Vam Kaim lub cev tuag ces ntuj, tuag tib tug niag txaij zees ho loj tsis loj li lauj. Ho niag Vam Kaim lub cev ces yeej pw tib lub niag zoo li cas rau hauv mas ob lub niag qhov muag mas yeej hlawm hlo ntsia tuaj mus rau saum lawv xwb na, zoo nkaus li yeej tsis qi muag li ntag. Ces thaum lawv muab niag tsov tua tuag rau hauv lawm lauj ces lawv kuj tsis tau luag yuav nqis los mus rau hauv av thiab. Ces lawv kuj ua tiag nyob saum ntoo saud nyob nyob ib hmos kaj ntug plaws, lawv mam li saib rov qab los mus rau hauv no ces niag tsov yeej tuag tib tug zoo li cas hauv no lawm ntag yeej tsis nti li lawm. Ces lawv saib saib niag tsov tsis nti lawm ces lawv thiaj li nqis zom zaws los mus rau hauv av no na. Ces thaum lawv los mus txog lawv los mus saib ces ntuj, niag tsov ntawd mas tib tug niag mas loj tsis loj li. Ces lawv mam li los mus saib ib tog zuj zus ces nag hmo lawv tua ces tus yuav tua raug qhov twg los muaj, tua raug taub hau tua raug plab los yeej muaj li na. Ces thaum ntawd Vam Kaim npau npau taws tas zog lauj ces Vam Kaim thiaj li thau loo riam los mus ces tas mav zog tsuav ua nws niag tsov ntawd lub taub hau ces tawg tag li. Ces niag Vam Kaim lub cev raug tsov tom li ntawd ces tsis zoo coj los mus ua dab ua qhua rau puag nram zos lauj. Ces lawv cia li sib pab mus khawb tsuag tsuag tau ib lub nyuag qhov nyob rau tom ntug teb ces lawv cia li muab niag Vam Kaim lub cev coj mus faus tsuag tsuag rau tod lawm xwb na. Ces lawv thiaj li mam rov qab los mus saib saib niag tsov ntawd ces ib tug tsov uas tom neeg li ntawd lawm ces cov nqaij ces lawv yeej tsis xav noj li lawm na. Ces lawv thiaj li sib pab muab daim tawv tsov ntawd lawv tsuag tsuag tau ces lawv thiaj li rov qab muab nqa los mus rau puag nram zos no lawm xwb. Ces thaum rov qab los mus txog rau nram zos no ces mam li tso xov mus rau niam tais dab laug lauj. Ces niam tais thiab dab laug tsis zoo siab lauj, ces lawv thiaj li tuaj mus saib seb puas yog tiag ib yam uas lawv tso xov tuaj mus ntawd ntag. Ces niam tais thiab dab laug lawv thiaj li tuaj na. Ces thaum lawv tuaj txog rau tom Vam Kaim tsev ces lawv thiaj li tuaj mus noog Vam Kaim ces Vam Kaim thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau lawv mloog lauj, ces lawv pes tsawg los lawv tsis tseev li. Ces Vam Kaim ua tsis tau li cas ces Vam Kaim ob peb tug kwv tij thiab nrog rau Vam Kaim lawv thiaj li coj niam tais yawm txiv dab laug tuaj mus saib rau puag pem teb, kom tuaj mus pom kiag ntawm qhov muag hais tias yeej yog tsov los mus tom lawm tiag tiag ntag. Ces thiaj li coj niam tais dab laug lawv tuaj mus txog ntua rau puag nraum teb na. Ces lawv thiaj li ncaj qha mus rau nram kwj ha. Ces thaum mus txog rau nrad ces lawv thiaj li tau tes kiag rau niam tais dab laug lawv saib lauj. Ces niam tais dab laug lawv mam li saib ua cas ntuj, tib tug niag tsov mas loj tsis loj li lauj. Twb tuag lawm ho lawv ces twb muab dev niag tawv lawv tag ces tib tug niag tsam tsam ces yoov mos ntsuab tej ces yeej ya li le li le li lawm na. Ces thaum ntawd niam tais thiab yawm txiv lawv mam li ntseeg hais tias yeej yog tsov muab lawv tus ntxhais tom lawm tiag tiag ntag. Ces tsis pom qab ua li cas, thaum tuaj mus pom li ntawd lawm ces niam tais tis li quaj quaj tiag lawm xwb nawb. Ces thaum tuaj mus pom tag li ntawd siab thiaj li ib nyuag nqig zog lawm lauj. Ces lawv thiaj li rov qab los mus rau pem nram zos. Ces thaum los mus txog rau nrad ces niam tais thiab yawm txiv nrog rau dab laug thiaj li rov qab mus tsev tag lawm nawb. Ces Vam Kais twb nyob nyob tau ib ob xyoos tom qab no, ces Vam Kais mam li rov qab mus yos yos hluas nkauj dua. Ces mam li mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob tsis deb rau ntawm Vam Kais lawv lub zos ntawd thiab nawb. Ces Vam Kais twb tham tham los tau ib nyuag ntu ntawd lawm, mas tus hluas nkauj uas Vam Kais tuaj mus tham ntawd mas tsis yog ib tug nkauj xwb lawm nawb, kuj yog ib tug poj ntsuam uas nws tus txiv nyuam qhuav tuag tso nws tseg tau ib ob xyoos ntawd thiab. Ces los mus rau ib hmo ntawd Vam Kais txawm tuaj mus nrog tus poj ntsuam no nyob nyob ces Vam Kais thiaj li hais rau uas tus poj ntsuam no tias, Ab, kuv saib koj los tsis muaj txiv lawm thiab ces seb koj puas kam yuav kuv. Yog koj kam yuav kuv no ces hmo xiab 15 no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces tus poj ntsuam ntawd xav xav, Ab, yus los kuj tsis muaj txiv lawm thiab, nyob los teb chaws kuj saib tsis taus yus li thiab ces yuav los yuav no ces thiaj li teb li ntawd rau uas Vam Kais nawb. Ces Vam Kais nyob nyob txaus ces Vam Kais thiaj li rov qab los mus tsev. Ces los mus nyob tos txog hmo xiab 15 es yuav npaj tuaj mus coj tus poj ntsuam ntawd coj los mus yuav lawm xwb. Ces txawm los mus nyob nyob tos txog ntua kiag hmo uas xiab 15 ntawd na, ces Vam Kais thiaj li ncaj qha tuaj mus rau pem tom tus poj ntsuam ntawd lawv zos. Ces thaum tuaj mus txog rau tod ces thiaj los mus nrog tus poj ntsuam ntawd nyob nyob ib nyuag chim lig tsawv lawm lauj. Ces Vam Kais thiaj li hais tias, Ab, yog koj yuav yuav kuv no ces kuv coj koj mus hmo no lawm lauj, hmo no thiaj li zoo caij zoo nyoog. Ces tus poj ntsuam ntawd thiaj li hais rau Vam Kais tias, Ab, tsam no los lig lig lawm thiab ces koj nrog kuv pw es tag kis yuav pom kev, wb mam li sawv ntxov ntxov mus xwb. Ces Vam Kais xav xav, Kuj lig lawm thiab ces cia nrog tus poj ntsuam no pw, es tag kis yuav kaj ntug ces nkawd mam li sawv ntxov ntxov los mus xwb, es kom tsis txhob muaj neeg pom. Ces Vam Kais txawm los mus nrog tus poj ntsuam no pw pw, ces pw pw hmo ntawd twb txog ntua rau yav uas thaj tsam 3 moos 4 moos ntawd lawm nawb, uas qaib twb quaj thawj tsig ntawd lawm. Ces Vam Kais thiaj li tsa tsa ces tus poj ntsuam ntawd thiaj li sawv los na. Ces nkawd thiaj li los npaj tsuag tsuag tej nyuag khoom tej ces Vam Kais thiaj li coj kiag tus poj ntsuam ntawd coj los mus yuav ntag. Ces nkawd txawm los mus ces los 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 mus txog ntua rau tom ib nrab ke na. Ces Vam Kais yog tus ua ntej tuav tus tsau ho tus poj ntsuam ntawd ces lawv qab na. Ces niag tsau ntawd los kuj tsis tshua pom kev deb pes tsawg thiab, pom thaj tsam li ntawm ib ob nyuag dag ntawd xwb. Ces txawm taug kev nrawm nroos los mus ces txawm los mus txog ntua rau ib ntu kev uas ncaj ncaj tas zog na. Ces Vam Kais mam li ntsia kiag mus rau tom hauv ntej ua li cas pw tib tug dub lug zoo nkaus ib yam ib tug neeg uas pw tav kev na. Ces txawm poob siab nthav ces Vam Kais thiaj li xav zoj tias, Ab, tsam no es leej twg tseem yuav tuaj mus pw tav wb kev li ntawd thiab ne, yog neeg los yog dab? Ces Vam Kais yeej me siab tsawv yeej ntshai thiab ib ce mas yeej xob xob tas zog lawm na. Ces thaum ntawd yuav tig rov qab los mus rau pem tom tus poj ntsuam lawv zos los kuj deb lawm thiab, ho yuav los mus rau tom zos los kuj deb thiab. Niag uas ntawd kuj pw tav kev lawm thiab ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces Vam Kais nres zoj ces Vam Kais xav xav ces Vam Kais thiaj li ua siab tawv khawv los mus na. Ces thaum los mus ze zus ze zus ces yeej hnov tsw tsw lwj tas zog na. Ces thaum los mus txog kiag ze ze lawm lauj, Vam Kais mam li saib zoo zoo nram ko taw mus ti nkaus rau pem taub hau na has, ua li cas yog tib tug niag dab tuag lub niag ntsej muag mas lwj li lwj xwb lauj. Ces thaum ntawd Vam Kais ceeb tib plhaw ces Vam Kais thiaj li tso sa ntws dhia dhau plaws niag dab tuag ntawd los mus rau sab tom no lawm. Ces thaum ntawd tshuav niag poj ntsuam lauj. Ces niag poj ntsuam tsis pom ces saib ua li cas Vam Kais dhia tib plhaw li ntawd ces Vam Kais nqa tus tsau ua ntej lawm thiab ces nws tsis pom kev lauj, ces nws los ces nws tsis pom uas niag dab tuag ntawd pw tav kev na. Ces nws txawm los mus ces nws saib zoj Vam Kais khiav dhau tod lawm ces nws txawm caum Vam Kais ntag na. Ces nws tso sa ntws khiav los mus ces nws tsis pom niag dab tuag ntawd na. Ces thiaj li los mus dawm kiag niag dab tuag ntawd ces thiaj li los mus ntog kiag ib nyuag taag rau ntawd na. Ces Vam Kais saib zoj ub tsis tau lawm lauj. Ces Vam Kais thiaj li tig loo rov qab los mus rub kiag uas niag poj ntsuam ntawd tes sawv tsees tau ces niag poj ntsuam ntawd mam li tig kiag rov qab mus saib tom qab seb yog nws dawm dab tsi no. Ua li cas tig kiag mus saib ces ntuj, tsis yog dab tsi os, yog tib tug niag dab tuag mas txaus li txaus ntshai hos lwj tsis lwj li lauj. Ces thaum pom dheev li ntawd ces tsa loo suab quaj ho tso ceev tsis ceev txav teeb kiag ua ntej lawm lauj. Ces Vam Kaim nkawd thiaj li sib tw khiav los mus rau pem tom zos. Ces nkawd khiav los ib nyuag pliag ces pom kev dawb vog lawm na. Ces nkawd mam li los mus txog rau tom zos, ces thiaj li ncaj qha mus rau pem Vam Kaim tsev ces Vam Kaim txiv los kuj tseem nyob thiab. Ces thiaj li mus ntes tsuag tsuag tau ib tug qaib ces thiaj li los muab Vam Kaim nkawd lwm qaib tsuag tsuag na. Ces thaum nkag kiag los mus rau hauv tsev ces Vam Kaim thiab Vam Kaim poj niam no mas yeej hais tias tshee kawg nkaus li na. Vam Kaim poj niam ces yeej quaj zuav lawm xwb ntag. Ces Vam Kaim txiv thiaj li hais tias, Tub, yog neb los ntsib dab tsi ua li cas neb yuav ntshai tag npaum li thiab nyab es yuav quaj zuav zuav li ntawd xwb? Ces Vam Kaim thiaj li tias, Txiv, twb yog kuv coj nyab wb los mus txog rau tom kev tod es ua cas muaj tib tug niag dab tuag mas txaus li txaus ntshai los pw tas nyab wb kev tod. Es kuv ua ntej kuv los mus dhia hla dhau plaws ces tshuav nyab ces nyab tsis pom ces nyab txawm los mus daws niag dab tuag ntawd ntawm ib nyuag taag rau tod thiab. Es ntshe yog nyab ntshai dhau lawm xwb. Ces txawm qhia tag rau Vam Kaim txiv ces Vam Kaim txiv saib nkawd ntshai dhau lawm thiab lauj. Ces Vam Kaim txiv thiaj li mus thov tau Vam Kaim lawv ib tug txiv hlob tuaj mus ua tsuag tsuag ib thaj neeb, muab Vam Kaim nkawd quas tsuag tsuag tag na. Ces Vam Kaim nkawd los mus nyob tau ob peb hnub tom qab no ces nkawd kuj yog hais tias tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab kuj tsis pom yuav muaj dab tsi los mus hem nkawd li thiab ces nkawd thiaj li tau zoo nyob los mus. Es ua tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg uas nej tseem nrog kuv mloog thaum pib los tis rau thaum xaus no thiab. Es nyob rau zaj no ces kuv kuj muab tham coj los mus xaus li no xwb. Es txawm kuv ho muab tham tau zoo li cas los nej ho zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab dua.